APHLC Central Committee pen MP election puthak John extended meeting la pen committee ke sengpo. Pinini phai player ni por phai hinia poralom bahania dorso cleared up club along APHLC Racharia song pen non kivang MP election campaign Japan along tin polling station ke claim ke dam Japan kaching bai pon la pen ke claim ke dam along ke Japonchi atuma men la ke Prodip Bay chief convener Dipuelesi Sir Singh Terang co-convener Paniram Timung co-convener Kongrong Pi co-convener Bang Somaya long Penang Analam Chethan Ponsi Mesen Pen Jamek Dengpo Dipuele committee pen ladak mai ke dopon lake non ke wangji litum MP kilik sisik sidang lo lasi labang sok sik sidang ke LA committee pen litum campaign committee ki seng lasi litum ning thelo litum kaduk abe third karbi khayan bangke 80% ni tumlong dolok lasila so election bangke litum jongsi chuning ri lo ratum phan litum matha pe me pen jongsi litum party phan 80% na tar ilo pulung tel litum hai po lailo lasi litum non sub committee kaduk obian ta ke seng nai dolang ala konansi committee anta lasi non alang litum phansi pini kicheng wai tang convenor ko convenor to masya to pilo lasi la hayatum seng lo pulangan telitum aru arim anta litum cetang po la pele litum la so campaign tu ayakong la to dak cilong po sini tim ning thelo kasi chief convener hisab lo LA committee pen bang pli la pen la solong bachirab dengan tupan almost tin pen bang ko soalo bahini tin subang thom ason si pitip pon lo like ada penak sto dulu la LA ko abudilo la bang almost tin pen bang ko Sinang litum media abitung atum hana kiru pi parpik lo pinin litum di fuel a pen cepatir pi ponsi lada campaign je phan non kewangji election parliamentary election ko tha phan koson be litum di fuel a pen ka chepe hai thegi ma labang so putha litum chingki chingwai pon lo pen la so teng ma so pen president ki po teng dan si LA president ki po teng dan si litum da ar pu chepe pon lo aja pen conveners tamen litum chepe pon lo bang pli dan constituency team na may bang po nitum chetoy dun po kuno na pen nilitum arat aphan ka chuning ri mate inglong arat so phan nitum ka chuning ri la hello ajahak akar biatum ajahak inglong so tum non anda mane kece ke biatum amen ing khanji pu APHLC tum kipo posi kece ke biatum vote nang jok je det ta hai pusi matha seta ilitum ka chininam nang ya bang ke la hello non ke la ke parliamentary election la bang ke kichi ke betum ta bang hala tum amen jong si voter list long do puti hala tum vote nang jok duna jakong du nilitum ki pu bang ke la ke council election hala bang ke ilitum chininam nang dak pharam tekni lasi ongdung akar biatum mate ongdung inglong so to mag hala tuma put sabite la tum ke rem lo pedi lason ining chipa bidam nang ne inglong so tum chingrum pet lo bolote ke hai ta abat si ke du thulang elitum non lasi ekopai ke meson non jasemet inglong so to phan non porjong si matha dam pa me kalo bolote elitum asar JI Qatar inut IAS ke claim tang bang lo lapen Delhi arong so pialong initum choktoy dunji pulote inut hexer reset abang situm nangji kado ko masih yes sir pulok abang ke itum chok chelo labang nang litum true media hoy penitum kachuning ria bang la lo itum hek mu chot abang phophan itum chektoy dun senak nonati babang lapen la aning ki biakar biatum inglong sotum nang litum ning bidam nang nelang kedam tang phuluni long dami MEC election hut pak pharup liban sadak Dhoniram Timung pak pharu hini ban si Dhoniram Timung remlu halada inglong so mate karbia tum yong si kece ke be phan rap dun de pon sonte alang li haide hadak non kenang hilang ke pharu hini son tak si singhasana constituency long talason no lumbajong nili methang hadak tala son tak no hadak kece ke betum lok si haladak surinar kep bakdu hala surinar kep akece ke betum malong si non nili kenang lang ke suri hini anda hala kar betum si haladak surinar kep tum han rabdun si iletum hadak ta un icon
lasi nili nang li tuma media hoi pen kacuning rikang tu maket nona tiba bangke tuma sar JI kathar alang li pan itum di purong sopi bate karbiang long me itum chotoi sahat dil hirong sopi long ili tum RG ding klui pen jituni kila bangso akemang hemprek kaputha kapan article 244A labang itum RG ding klui pen sikache song lo posi itum la kelong je phan anutin bor ipidun sana vote ke job pen hini bana bangka schedule to the Constitution of India labangso implement in media pan la so bang papek claim long je pan awar sai thosena non e phong phong bangke usinang le to media hoi pen ni tuning report la pen non jasemet BJP pen itum arjulong lo Omor Singh ti social lang li MP ticket long lo laki ili tom han ekopai ke mi pole chipudeta henonelo kopi polo te ekopai ke mi JI kathar ke hai phala 100% alangli han karbiang long rat angkang pi tum da chini je Omor Singh ti so adur pendang lo pini ani karbiang long ronga so tum do aname alangli non revenue department deng bang hotame pata ke ronji kali a file mane ongdung atum nili phanang pulo arna mapan ke cetong ke joy case atau Omor Singh tiso phang ke cetong ke sungti non tiket Omor Singh tiso ke long lo pen ke BJP voters tum senili phanang pulo kai arni phone nang deng data non la tiket ke long pone pine vote nang payok nang pone pine ta phone nang deng chit lo posi to da peta nang pudut tala ke election ni sek panchoji election yung si ke parlo pulo ta alang like a ora dur ka do beta rata chini pelo la si ke remji ke la ke par e prat bangali parvita cikup set jian laan si nizam tek amlo nasi ilitum inu tek ser reset la pen North East angkang bong AMP do an apan ka convince tek dia pan bangke ilitum asar JI kathar hello atema itum halada ke parliament lo bangke pinia bill jong si poni pute MP tuhan convince nang ko keti hala bangso ajak kong ke itu masar JI kathar long du lake North East MP itu man ajak itu convince nangi la pen simple majority penantame itu article 244A ke long ja chance du lasi laso bang itu kaddo eta mathara itu masarapan itu chotoi dun sana lahela itu lantaran ini kalau andeng itu dari ke dalam nanti jumpa pun kami ini nama dua aceh perubahan demokrat jenderal di MP election kami lakukan ini itu demokrat pasti itu tersiapa ini itu nanti karena dibunuhnya nanti ngantor pasti ini dapat salam kita bagi alamat sampai ini exeng la mungkin kontingensi long kan pokok kan tulis yang long mungkin dah apor itu tu pakai apor lah kaki lah bidang mana kau dah tu bangsa apor kecil kita semua panci kita jadikan gua lagi jadi tu bangsa apor kali penakor nanti tu mendekik kewajiban di non itu tu lapang bukan baik kami ini terjadi kan pada apa sih anu tim apa deh jelas kami lapang sudah berapa apa deh anda itu curang penting itu cengeng mana artikel itu nambol elok yang konaku tapi yang ini sudah lapang tu apa deh lo atau pasti dua pasti lapang tu komite yang konaku bukan lagi kantong terjadi apa ini tangka mandilah cuma nanti kami bangsa minta untuk sekolah kami waktu kami itu anda itu parti apa pada itu sudah sampai yang kami jadi kami EPSS ini EPSS ini